Adventist Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni Jun shata 26 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata, jahtum ta, 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, Sara Byin mungga hte buga ntau lamang ni hpe na la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 8, kaji 1 kaw na 4 hta na rai nga ai. Yesu gaw bum kaw na yu wa yang, masha wunawng kaba shi kaw hkan nang ma ai. Dai shaloi manggang kap ai masha langai shi kaw du sa nna, dingyawm dagup let tsun ai: Madu e, nang hkraw yang, ngai hpe jasan shapra ya lu na ndai, ngu wu ai. Yesu gaw lata ladawn nna, shi ntsa hta mara let, Ngai hkraw ai, san pra mai tsai wa nu, ngu wu ai. Dai shaloi jang, shi a manggang mat mat ai. Shaloi Yesu shi hpe tsun ai: Ndai amu nang kadai hpe mung hkum tsun dan nit, rai timung, nang pru wa nna, nang mai tsai sai lam, jau kaba hpe madun dan su. Shing rai, Mawshe hkang da ai sagu hkungga nawng ya shangun u. Dai gaw, shanhte a matu sakse tai na rai nga ai, ngu dat wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, manggang kap ai wa hpe Yesu shamai ya ai lam na chye lu ga ai. Ndai manggang kap ai wa a labau hta, anhte gaw makam masham lam hte shagrit shingnyam ai hte, Yesu kaw sit sa na lam hta grai ahkyak nga ai lam hpe mu lu saga ai. Ndai mungga hta Madu Yesu gaw shamai shatsai ya ai hte matsan dum lama ai lam hpe ap nawng na jin jin re lam, anhte hpe tsun dan nga ai. Anhte a prat hkrun lam hta e, manggang kap ai wa zawn, Karai Kasang a karum ya na hpe tam nga ga ai. Shi a tsawra myit hta grau ai kadai mung n nga ai hpe chye lu ga ai. Madu Yesu gaw shi a tsawra matsan dum ai myit hte kalang ta shamai ya ai lam gaw, shi hpe hkumhkrang chyu sha n rai, shinggyim uhpawng kata hta bai kanawn mazum lu ai lam mung rai nga ai. Dai zawn sha, anhte a shani shagu asak hkrung nga sa lam hta e, Madu Yesu madun dan ai zawn, kaga masha ni hpe mung tsawra matsan dum myit ni, tinang hkrai dinghkrai nga nga ai ni hpe matsan dum chye ai. Dai gaw, Madu Yesu a tsawra myit hpe shadan shadawng ya lu ai majaw, anhte a makau grup yin ni hta e mung chye wa ai. Shing rai, kamsham ai hte Karai Kasang kaw sit sa nna, shani shagu na magam lam hta e Madu Yesu hpe saw shaga nga ga law. Ya matut nna, Sara Byin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga. Hkristan ni gaw n ju n dawng ai lam hpe tsawra myit hte bai htang ga. Jun shata 21 laban shana maga Angelus akyu hpyi aten hta Wa Sara Byin Li Yu Shim Li gaw, akyu rawng ai Hkristan kabu gara shiga hkaw tsun ai lam gaw, akyu hpyi ai, asim sha nga ai, myit sumru ai lam ni hku nna wenyi n-gun lu la ai, Yesu hte langai hkrai a hkuhkau lam kaw nna pru wa ai hpaji masa shing n rai zai ladat ni kaw nna lu la ai n re ai hpe ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Mahte a kabu gara shiga hta e Yesu tsun da ai ga ni hpe myit sumru yu let, Hkristan ni gaw tinang a prat hta Hkristu hpe tinang hkum nan hkam la, hkam sha ngut ai hpang she, kabu gara shiga hpe tengman ai hku hkaw tsun lu na re ngu sang lang dan nga ai. Hkristan sakse hkam ai lam a tengman ai n-gun atsam gaw, Chyoi pra ai Wenyi hte Karai Kasang a chyeju hpe myit masin mahkra hte hkap la ai lam kaw na pru wa ai re nga nna tsun ai. Watts rabyin gaw myit sumru ai lam gaw san pra ai jau ni a matu sha n re ai hpe ahkyak shatai tsun da ai. Hkristan shagu gaw asim sha myit sumru akyu hpyi na matu aten jaw ra ai. Ndai aten ni gaw makam masham hpe grau sung hkra karum ya nna, kamsham ai ni hpe kam mai ai kabu gara shiga sakse ni tai wa hkra karum ya nga ai. Hkristan ni gaw Mahte a kabu gara shiga hta tsun da ai moi na Hkristan hpung ni zawn ninghkap ai lam, myit daw myit hten ai lam, myit tsang ai lam ni hpe ayan hkrum sha nga ai hpe mung shi yin la nga ai. Ndai zawn re ai mayak manghkang lam ni nga timung, n dawng n yawt ai lam hpe tsawra myit hte, gumrawng gumtawng ai lam hpe shagrit shanem ai myit hte, myit daw myit hten ai lam ni hpe shakut shaja ai lam hte bai htang ai hku nna, kamsham ai hpung masha ni hpe sadi dung let matut manoi nga na matu tsun shadut dat nga ai. Watts rabyin Liyu 14 gaw shi a mungga hpe Hkristan ni hpe Hkristu hte ni htep ai hkuhkau lam hku nna, tinang a makam masham hpe shangang shakang nna, mungkan de myit mada shara, tsawra myit, ngwipyaw simsa mungga ni hpe la sa wa na matu saw shaga dat ai lam Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, shawng de Kutkai Jau Aseng, Hpyak buga hta nga lai wa nna, ya Kutkai kaw bai htawt sit shanu nga let, kanbau magam bungli a majaw ya Miwa mung Wunju hta du nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw shawng nnan hkam la lu sai shamai chyeju mahkra a matu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Anhte mu myit singli ga de Miwa ni up sha bang wa sai majaw, kanbau bungli ja gumhpraw lu na matu sha myit nna, n san n seng ai hkrit hpa namhpam lusha ni hte hkrit hpa magam bungli ni law wa na hpe grai myit tsang la ai. Dai majaw, shiga madat nu wa hpunau ni yawng anhte a mu myit singli a matu chyeju hte akyu jaja ja hpyi karum ya marit, nga nna sawt ajin shana da nga ai. Muse Jau Aseng, deng 105 kaw nga lai wa nna, ya dai Miwa mung, Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Yingmyaw gaw myit dum nga ai lai wa sai aten, Muse Jau Aseng, Mungbaw buga, Huji kaw shanu nga lai wa nna, ya dai Miwa mung, Henan Lushan kaw shanu nga ai Ning Sumlut Htuk Seng dum nta masha ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa ai magam bungli ni, Wa Karai Kasang shaman chyeju hte galaw la lu ga matu hte, ma hkan nau ni mung, dai ning na sanpoi hpe ngwipyaw ai hte htai la lu sai majaw, awng dang ai shaman chyeju hkam la lu ga matu, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na, Zabung Jau Ginwang, San Luka ninghtawng, Hka Shang kaw nga lai wa nna, ya Shweli Jau Ginwang, Nawng Nung shara ninghtawng, Nawng Nung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, ya ten hta majan kaw n nga mat ai shwe shagan ni a ningrum ningtau jan ni, myit n kaji ai sha kashu kasha ni, ngam nga ai dum nta masha ni yawng, Karai Kasang Wa kaw na shalan shaben ya ai mai hkam ja shaman chyeju hkam la lu ga hte, magam bungli lam hta grau nna shakut lu na matu, myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na, Munggu Jau Ginwang, Gawn Sam, Urawng Bangsak kaw nga nna, ya Munggu lawk 5 hta bai shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawkja gaw, npawt nhpang Chyum laika sharin hpawng hta ngai sharin hkam la lu sai lam hpe shiga madat ni hpe garan kachyan dat lu nngai. Karai Kasang hte Chyum laika ngu ai kaw na, langai, Yesu Hkristu gaw Kasha Karai Kasang a mungga rai nga ai, lahkawng, Yesu Hkristu a lam hpe chyu tsun nga ai, Yawhan a laika daw kaba 5, kaji 39, masum, Chyum laika hpe n chye ai gaw, Yesu Hkristu hpe n chye ai lam nan rai nga ai, Hebre laika daw kaba 1, kaji 2, ndai ni hta mai hti la ai lam hpe e garan kachyan dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yungwi shawng magawng kumhpa lamang hta e bai, yungwi shadang tingkaw naw seng shangwi shapyaw da ai, myit du tim hkum n du lu ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimpa Jau Ginwang lawk 2 hta shanu nga nna ya Miwa hkran kaw du nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng gaw, dai ni du hkra anu wa ni yawng hpe angwi pyaw hkam kaja ai hte, Karai wa chyeju hte galaw la lu sai majaw, ndang sumhkra chyeju dum ai. Ya du nga ai 2026 ning hta mung ngwipyaw hkam kaja let hkawm sa tawt lai lu u ga, dai ning ting hta mung Karai wa matut nna bawsem makawp maga ya u ga, anu wa ni yawng mung myit awai hkap madat la lu u ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang, Daja Sut Ra Yang mare kaw nga nna ya Miwa mung Yunnan Lenghaw kaw bai du shanu nga ai Angela Nla Roi Ja gaw shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ari magam gun ni hte RVA shiga shapoi lamang hpe hkap madat la nga ai nu wa myit su ni yawng ngwipyaw simsa ai chyeju ni hkam la u ga, anau ni zawn kanu kawa n lu masai jahkrai ma ni hte majan a majaw zingri zingrat, matsan mayan hkrum nga ai ni, kanu kawa n lu mat tim myit daw hten ai lam n nga ai sha, Karai Kasang hta manoi nga let, mai kaja lam ni hta hkan nang hkan sa shakut lu u ga, n hkru n kaja ai lam ni hta na mung tawt lai lu u ga, shiga madat nga ai ni yawng a matu laksan hkap madat lu u ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Shwili Jau Ginwang, Loi Lung Sara Ninghtawn, Utengba mare hta shanu nga ai Jan Jacinta Malang Kaw gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dingsing Jau Ginwang Nba Pa Langbung kawng hta shanu nga ai tsawra ai kanau Malang Dila hte Ningbawk hkan nu wa ni yawng hte e, Sathung Lahkang Yaw, Ani Dim, Doi Bawk, Awp Bawk, kanau Hkawn Lum hte buga na jinghku jingyu ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, ngai du nga ai shara kaw nna, ja ja akyu hpyi shakram dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Sumra Bum Jau Aseng, Mungshawa Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Myit dum let shawng de Sumra Bum Jau Ginwang Mai Htawng mare hte Laja Bum mare kaw shanu nga ai, ngai shayi sha na manang ni rai nga ai, Magawng Hkun Awng, Nrim Naw Awng, Nai Jahpang, Gumring Jahpang, dai ni yawng hpe e marit myit dum let, manang ni yawng mung kun dinghku hte rai na sai hpe e kam let, manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, tinang a kun dinghku lam hta ma ni a ntsa e mung kasi kaja chye madun ai kanu kawa ni byin tai nga mu ga matu, ngai manang jan du nga ai shara kaw nna marit myit dum let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, myit du tim hkum n du lu ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Ngwipyaw ai, ngai shangai ai bum nga de ai, myit du tim, hkum n du dum ai lam tut dinggin marit ai, moi na ngai htaw jai ai shara, lam maling du sat sin ai shara rai na sai. Jangau hte tu mu ai na sai, nala hte na sang ni jau jai ai, nampu ni nampan ni hku tsawm ai, hkungga hte dum shagu malit sai. Yawng ngawn ai, hkungga hta ya du hkra nga yang, ya na zawn, byin na hpe myit hta sun dang law, dai timung, ngwipyaw ai shani hta jawng gaw, hkungga dai lang sha wa yu na yaw. Jingau hte wuti mi ngoi na sai, lalat hte lasan ni pyau jai ai, nambu ni namban ni hku tsawm ai, htinggaw hte dum shagu marit sai. Ngwi pyaw ai, ngai shangai ai bum ga de ngai, myit du dim, hkum n du dum ai lam du dinggrin marit ai, moi na ngai pyaw jai ai shara, nam maning du sakse ai shara rai na sai. Jingau hte wuti mi ngoi na sai, lalat hte lasan ni pyau jai ai, nambu ni namban ni hku tsawm ai, htinggaw hte dum shagu marit sai. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, gram ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingdawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsin-yam kaw na lawt lu hkra, shanglum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.